Зруджы аргъуаны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ. Цалцӕджы проект нысангонд у ӕртӕ азмӕ. Куыстытӕ кӕнынц Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилейы кадджын мадзӕлтты фӕлгӕты. Ног азы райдайдзысты аргъуан реставраци кӕнын. Цы хай дзы ныккалд, уый дӕр сног кӕндзысты. Арӕзтадмӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. 2000 бӕрзӕндыл Зруджы комы уддзӕф Зӕрин Мадымайрӕмы аргъуан йӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн ныккалд. Архитектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕхъӕнӕй баззад аргъуаны мидуат. Ацы нывондгӕнӕны кувынц иуӕндӕсӕм ӕнусӕй нырмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ныр дӕр сӕ фӕндаг ардӕм арӕх ракӕнынц. Мадымайрӕмӕй курынц сабырдзинад ӕмӕ амонд. Нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ацы ран ӕххӕст кӕнынц Хозиты, Бирӕгъты, Таугъазты ӕмӕ Гусалты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Афтӕмӕй нын алы аз дӕр йӕ бӕрӕгбӕттӕ дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Аргъуаны къултӕ сабыргай пырх кодтой цӕугӕдоны аххосӕй. Цы обауыл лӕууы, уый былгӕрӕттӕ сындӕггай дон бахордта. Ныр дӕр афтӕ. Къуылдым куыд кӕлы, афтӕ йемӕ кӕлынц аргъуаны ӕрдынӕг ӕмӕ йӕ къултӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы рухс бынат рагӕй цалцӕг кӕнын хъуыд. Бирӕ нал хъуыдис, донӕй хордта, йӕ бынты дон цыдис, ӕмӕ дон хордта, ӕмӕ калдта, ӕмӕ ӕртӕккӕ райдыдтой реставрировать кӕнын. Ӕмӕ йӕ фидар кӕнын райдыдтой. Ӕз тынг уверен уымӕй, что йӕ сараздзысты ногӕй, фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ срӕсугъд кӕндзысты. Ферох ӕй кодтой, фӕлӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕд ногӕй райдыдтой цӕуын. Ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц адӕм ардӕм, куы фениккат йӕ боны сасадӕн вӕййы, диссаджы хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, кусӕрттӕ, стыр кусӕрттӕ дзы фӕкӕнын, стыр куывд дзы скӕнын байдайӕм. Йемӕ алкӕмӕ дӕр дзурӕм, сӕ уд мӕнӕ нӕ нӕ коммӕ, нӕ рӕсугъд коммӕ, нӕ рӕсугъд Зруджы Мады Майрӕммӕ. Ӕмӕ ныххуыс кӕнын Джейнсойы дӕр. Йӕ ном куы никуы рох кӕна, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Реставраци райдайынмӕ специалистты размӕ вазыгджын хӕс ӕвӕрд ис. Канд аргъуан сфидар кӕнын нӕ, фӕлӕ ма йӕ алфамблай дӕр, цӕмӕй та фидӕны цӕугӕдон былтӕ ма хӕра. Аргъуаныл 1000 азӕй фылдӕр цӕуы, уӕдӕй нырмӕ ӕнӕвнӕлдысты йӕ нывтӕ. Дӕсны ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аргъуан у Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны астӕуккаг ӕнусты архитектурон цыртдзӕвӕн. Отличительной особенностью этого храма, который по ну, бесспорным оценкам, кто-то говорит и раньше, но по бесспорным оценкам это XI век, является его архитектура. Это классическая византийская однонефтная базилика. На такой высоте и, вы, и выполненная в этих материалах, да, в действительно редких для этого мест материалов, это уникальный объект, который может претендовать, он сегодня памятник федерального значения, но он по всем параметрам подходит для того, чтобы быть объектом всемирного наследия ЮНЕСКО. Куыстытӕ та конд сты, стӕмыл нымад чи сты, ахӕм ӕрмӕджытӕй. Здесь использован камень, как говорят специалисты, травертиновый туф. Это не местный камень, и при воссоздании мы не будем идти по пути подмены. Стараться делать подмены, ну, неправильно и не нужно. Мы будем идти по пути воссоздать, воссоздаваемая часть, она будет, скажем так, наглядно видна, что она воссоздаваемая. Это такой прием реставрационный. На завершающей стадии по берегоукреплению ведутся работы по подготовке земляной насыпи откоса. После завершения этих работ в этом году работы будут приостановлены. В следующем году мы уже приступим непосредственно к воссозданию утраченной части храма. Ацы азы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц доны былгӕрӕттӕ сфидар кӕнын. Куыстытӕ кӕнынц сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ. Хауы Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилейы кадджын мадзӕлтты программӕмӕ. Дзуары къӕсӕрӕй бахизӕн адӕмӕн сӕ бон суыдзӕн 2021 азы. Гогаты Марат, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.